batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bangladeci Arkanor azad no saáde Bangal uggúa nái. Arkanor zobinot 50 ekor ttu loti kándanor beiman munafek ókkol iíne Kingdom of Arkanor nam hári diyé, Ruáingar nam hári diyé, 50 ekor Muslim Limio Islam bata hoidé fail tuille unure parliamentor sitolla buli ei munafekor dol ókkole Ruáingar namore kotol gorí di 50 ekor. Yián misá hotá no, talac goró. Fail ibá hottú tuille? Ali Sinjor mitingottú tuille. Hé thaimot Moulana Gulam Corif tará, hé thaimor MP ókkol, iíne Kingdomor namore hári diyé, Ruáingar namore buzai diyé, Musolman bole, Islamor dormo bole, zat bole Musolman, dormo bole Islam. Diyé tuli fail. Aiyó, Musolmanor namore háiccé diba kúna munafekor dol. Bangladece honódin Arkanor azad no saáde nái. Zodi se no saito, 82 ottú loti ei RSO RF, aró no boinné. BA Zaforor thaimot házar házar mujahid toiyar ói no faitto Bangladecot zongolot. Lekin BA Zaforor bútore duwá munafek katel, uggúa Nur Sulaimma, íte e thaimor mazé kolejot fore Rengunot, ar uggúa goddar Yunus Cá, buijjá suda, maf gorí diyó, fikir no gorí hoidde inor zatore, inor hándanore. Mukabela goille sar motte aiyó, añára Malaysiar zobinot, turar, tarar maiye, tarar hándanottú pawar táile, foisar pawar táile, demagor pawar táile, tarar elomor pawar táile, sar motte mukabela gorí faribá. Gas himmot táile yó faribá. Welcome. Sar motte mukabela goríballa, sual duwa goríballa. 94 foijjonto ei goddar dol ókkol BA Zaforore baidi kissú no gore. Ene somaj gali hátiyar besa kina goijje, bing besa kina goijje. Arkanor zobinot guru sóol ókkol here, tarattú daháitor guru ókkol asé, hétti lo, itara hétti leda besa kina gore, in gori gori 94 asé aiccé, 94or mazé uggúa kutta no maranor fore manúic hodún golai di, hé zobanar añárar baf ókkolore, dada ókkolore zinda zinda cóhidi gorí di. Tarfore ki goijjé, dehotte daga goijjé Bangladecottí. Bangladec loi Borma loi diplomatic, India loi diplomatic, India Borma loi soler, iín hodún no buza foribo, yián dec. Ruáingalla buli suk uggúare sak gorí, hána gorí félaiye Bangladecor gormene. Ar uggúare ki goijjé? Direct no sa, ofo gorí saiba de buli gorí hári félaiye. Suk dunúa hári tui, Ruáingar azatolla. Ruáinga boncottí buza foribo. Atikka gorí kúli sa, kella diplomatic asé de Borma loi. Bormar bútore under military control. Hoilla buli ki gorér? 94or mazé zehotte boro mamala ói giyói, zehotte tái no farer. 2011 zai de asé, Arobor mazé jolsa goijjé, oba diyé, átor tali diyé, uñth loi durus kura háiye, hái bade oba di Arkan Rohingya Union buli hoi Pakistan loi Bangladecor furan furan relationship asé de OIC loge, tará Rohingyar zindigilla keda kursi banai diyé de OICr bútore. Iíno ode ode hone goijjé, Bangladec ade Pakistane gorí diyé de. Hono Ruáingga beimane goijjé de no. Boiccí goijjé híin óilde munafek, goddar ókkol. Iíne de hoótte zaga yián gorí faijjé. 2012 mazé zobordos August cóoror mazé juddó cúru ói giyói. Hara cúru ói giyói. August cóoror maa boin foijjonto, zi ókkolottí foijjonto, boin ókkolottí foijjonto, mosúddor boin. Zottór mazé lidarcip nommaloré kañilot bañdí félaiye, nommal eri di félai diyé, fi sabilillar uore. Maiyafuain foijjonto juddó goijjé, lorai goijjé, zobin eri no de. Zen cóhid óiye, hán jahannamot diyé 2012. E silsila ibá ar matta, iíne aró cúre lamaibálla, foisa hamaibálla ar matta cúru goijjé Arafat. 2016 bútore. Tarfore aró cúre zeñtté no lame, Ataullah, Abu Ammar Jununi, Hafisi Kuran, ibá juan ókkol loi solla gorí lami giyói, hodukkún bajetor bútore asé, hodukkún hátiyar dibo, e Nosrullah tarare. Ataullah Jununi zoñlot goli giyói. Farar mazé espes diya cúru, training diya cúru. Zeñtté lorai cúru gorí di félai diyé, 9 tarík 10 mac 2016, Allar fore yakin gorí, Allar nam loi, e beiman ókkole, hér bútore munafek ókkol bairi din, harun lidaror guruf ókkol, RSO ola ókkol, Mahaz ola ókkol, e munafekor dol ókkol, inore tarár egana gucíre, tará foisa dahái, beng dahái bair gorí félaiye, tulin jihadi ibá tiyar ói giyói Arkanor zobinot ehón zinda asé, nam bodoli diyé diba niki ARSA. Óilla buli kanun mozin bout din lang óibo. Allaye ziyán gore yián bálailla gore. Amir sáb, Amir sábore hoóde Bangladecor gormente dóijje, hone hoóde? Ode ode beiman, munafek, lahanatullah ókkole foisa hábai tolor fori loi kamin goijje, munafekor dol ókkol ekkori añctó beiman, kandanir beiman, elomdar ókkol. Ode ode ítara RSO ola, Mahaz ola, RFA ola, ine goijje de. Zeñtté gormentor átot, gormentor ufottí militeri jonnal, fulicor jonnal, parliamentary elomdar, decore kontrol gorer, temporary interim government, joldittí joldi át golai di kontrol gorer, Amir sábore hefazotot táki. Macallah, hone gor Bangladecor Bangali, Bangladecor musolmane Arkanor azad no saá héen hoilé ze hoó te yó munafek. Azad no faidde cérot ideology, kuffaror ideology, Bormar ideology, Yohudir ideology, zin niki Arkanor zobinot moloi boinne, mastor boinne, ek lombor munafekor dolil di ítara aiyó, ehón ó duniyat óite, kemot óite, Arkanor bútore óite, munafekore Allar Kurane annor kotol goró, kailla beinna Arkan azad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.